Phung kaham, phung ya, dipor kaham, jotono no haino hai lamsok pirani ta kaisa kwtal vlog o. Diporni tamo nai tongo, eko 11:30 tamwi tongo. Tabuk phungni mairok chai paibai kha, bacha kha, walai kha, mamwi rok song lai kha, walai kha. Hinkhe bo hwnkhe mairok chabainai eko. School thana bagwi ready wng tongo. Hinkhe ang khe bwsano tukurna hinwi twi chwng muthungna nai tongo. Hinkhe phung aini ri rok subai kha, kubai kha, tisa liya, mobile o charge kwrwini bagwi. Ani mama khe eko oro bini chachai mwtai rwmani jaga o habwi tongo, tini to busubar mani mwtai, hinkhe bo niramis tini busuk sabai kenwi bongni mui same tabuk niramis niramis. Hinkhe to kubra to school thang paikha, no to semang khana. Hinkhe twi chwng bo muthung ri rikha eko ang. Nok paikhe painai ayang thana muchung tongkha. Ayang nok, ayang mane khe aro thana muchungo, ang omo khibi thana muchungya abo hai wngwi tongkha. Kaisa kaisa jaga tongkha khe ekdom maya nangwi thango, ekdom kudur maya wngwi thango. Hinkhe tak twi chwng khe chwng ani bwsa kwnwi kwnwi tukur pailainai tei kwnwi di bojaro. O borok eko ri swlai suka ta kho chubui thago po. Hinkhe bini kamchwlwi o tamjani thejak khum borjani program thangwi the phaijak. Suchi bai chikonsa hoi thangjak abo oro the nai tino hinkhe bo teisa the nangya ah jaga o khitai se rohor se nai hinwi bini oroni mana manta. Takhai kolak tisong sokpaijak aguli thana hinwi hinkhe diponi mai chai thana hinwi. Mui songjakya hinwi bon songwi ma tongphaio chwngle miya horni mui bai se chalai hinkhe phungo. Gorok songo naio hinkhe ang khe noganti o. Chi noganti o ang hinkhe toktwi bai se naio bong bagwi. Jon twisa hinkhe oro piyaj bai moso rai najak somswtwi buluinai. Wachen seri cha. तोक्तुई को फैला दिया है इस तरह से तवा में। अभी इसको धीरे धीरे Tai yang tai side kaisa o hwnkhe ani bwsani bagwi mui muthungwi tongo. Bong gurok munui nai tabuk khai gurok, gurok tongla ho. Hinkhe borok tabuk mai twi chaya koi dipon train bai thangnai. Hinkhe ang khai tukui musi bai khe bokhorok suya koi nai. Khwnai sui najak. Sitar langma buphang to langmani. Gain fertilization. Kalain, kalain. Iko, iko, iko. Ta sobere di, kalain. Tuition paigra kha tabuk painai. Bike sirino khe narwk kha bini khwnai exam tongo hwnkhe bini mathematics exam ang bagwi bo achuk kha. Ang khe ri rok na ri odek roi twi phaijak. Iko yango, mama ta budi ano. Ri odek roi tukha abse, tei baki rio hwnkhe. Tamse bo a misirung kotor jat bangkha. Phunugo nokno. Roi si maliya. Obo emne puila khano bono rwna naikhe do. Amse pura chukti kupulung hari. Omo misirung kwchak jat. Warnai jat. Hwnkhe o hwnse ma hwnse o. Hwnkhe o jaga rok khe roi tlang kha kom, o ayang rok ni roi tlang bai kha. Oro khe tamo swk bang kha kun sai se ma le ble. Nahala, nahala. Hanse line romnai tong lai khe bwle. Tei kisa sal thangwi roi sini hwn tong bor ta nogo phirokma jora da. Joto yang mang thang tong bo ayang bo. Bo nogo kiphilmani jora se wngkha na. Ani mamani pen oro tamo, tamo bahai manwi borok yang phaima kwlai kha. Sujak bwle ang bo hai pok pok pak pak pok pok pak khainai. Wana. Jai hok, horni mui tam songjaknai nai nai gerana. Yango lakchung thana swkang gurok song kwlangjak. A gurok ba bang sira bai chai manna oino rok gurok song nang. Ani bwsani mui twi songjak. Hinkhe mai bo song rijak. Yang sini sui sachalai bagwi latha bai se sui ma rw. O current chwngya. Thwi mere mere. Yang o mai pura thaisa songjak, mai to songna nangya. Hinkhe mui tam songwi rwnai ma? Samsota le khanap se chai mano. Jotono hino chaya phai bo. Aro tikha bang. Borok tong bwla. Tei mungsa swk khai risi o tam khainai naikhe. Tok kubra khai bini chochoi no help khai tongo. Wngkha o tokrokno habrana bagwi tokrokno ring tongo, bong basa bai kok saui golo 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 riphirigwi se tongo nwng borok tei bwswk kharo. Ang khe takhum ada ri rwgrana kho. Mera takhum ko ada khilana he. Wngkha kwrwi mai sim se charo gundak paijakya. Gundak sara ni bagwi twi ang tongkha naimani bo twi manwi tongo. Takhum ada rigena ma chopna nai. Takhum da habai kya? Bagwi tamo? Bwswk kotor nang kha belai sek da? Se almari saka kar kaisa tongo. Nini almari saka o. Chini room o nini almari saka. Chaphai bai dei. Hamla karo. Amse kirijak, o takhum rok kaisa khitok tokno kirijak. Amse asam rok kupulung da hane. Ti, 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 ti. Amok no takhum rok. Nogo tei phaikha tabuk hinkhe mui songnani bagwi bo sai kwlang thaka eko hinkhe obono thogri songna akra nugui nai. Yango norok nugui mankha na mui sombar rwi tongo ang. Tabuk o jaga chini o mui no mwkhwtwng no o kosoi no khiklai rw sinai. Mui kom hwnwi karwi chikon songwi rile tamo tight sing tongkha ba. Ui tui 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 kwlai thaka. Haiphano obo kesebwi thangnai. Ang khe bwchwlwi gwnang tudi hima se o bwchwlwi kwrwi jat se chana mujak kugo. Miya bazar thanglai phuru twi phaimani. Bo khe bukur se hamjak pho, kosoini bwchwlwi rok hamjakya pho. Omo khe wansa rokni kho thok. Mui borok chalai jaknai ta. Bwswk mari milok. Milok 30 taka. Chakha kotorma bwla. Gandiri bubar, mulai kongsa, 10 taka da. Muituk. Aru ta. Tomato. Alu. Alu busu to liya bole. Boroni na ba? O chocolate sano ro. Hwnkhe nai phaidi. Alu busu. Alu busu se pokai phaikha. Obo mono rogo hwnkhe ma mugla khamu ta. Para o wngwi no. Alu busu tongkha aro. Tabuk hinkhe mai mairok mwnwi ang kuinai mairok se chai paikha chwng chaui nai thunani pala chwng tongkha amse. Koita tongkha naidi ko 10:30 tamwi tongkha. Haiphano o borok khai tak phano thuna hinya kho. Hinkhe bo thuyasok to thuibaiya, bupha hwnkhe to 8ta 9ta hwnkhe mwtwrwi phaijak bo khai to thangwi de ibang se tin charta nugwi tongo hinkhe na. Mwtwrwi thang paikha bo hwnkhe. Hwnkhe chwng hwnkhe mama thukha hwnkhe thunai. Bo baksa ang mwtwrwi phaitok haiphano chwrai thuyasak boro thui manjanani ang ba. Hinkhe jotono no hor kaham tini bagwi aswk jora twino. Norok khe ban video ta naibaidi. Ang le views 200 kaya rok. Kono ya bwkha baina kok kwrwi. Jotono no hor kaham. Bye.